Thank you so much, kumpadreng Nald. Marhay na Martes na kahaponon sa Indogabos Fest sa 8 na tabi kang bulan na Hunyo taon 2021. Sensya na po kamo, medyo relax kitang diita. So, panduang tudok, tinira ko ngunyan. Aray na hapon po sa Indogabos. Kami po minataon na naman in pagrespetar sa lambang miyembro kan familia. Kasabayan paglaom asin pagpagirumdum day kita magpuknat sa panarig asin pakimaherak sa mahal na Dios daan mga may COVID mabulong na asin kitang pigbiyayaan ning karahayan ning salud day man maulakitan asin magamit ta ini susug sa kamawutan misyon na gustong ipautob sa tukan kagurangnan. Sana po yaong kamo sa marhay na sitwasyon mantang nagmimerienda ano lamang tabian merendalan. Salamat kay Padre Dave na Ramoso. Tama, Padre Dave. Yan, igwa man ning matatada dyan, tabi ano. Salamat. Igwa ning meriendahan mandigdi sa tropa. Salamat tabi, Father Dave na Ramoso, ha? O kaya naghanda gayud kan pamanggihan, mag-iriba-iba kita, nag-imbitar man kami na mag-iriba-iba kita sa alas 5 ang pagkahapon, Bicol Target. Sa paagikan paghatag sa Indokan mga informasyon na sa kuya man pong nakakalap asin pinagtutukar pati na siyempre mayormente ang pagluwas kan mga istorya dyan sa luwas katuwangkuan sa kuya mga kakosa katropa sa Mega Force Patrol kumparing Jomar kumparing Jim Pading-Al sa katabang man si Ands si Luens Buda si Renz sa Manibela, si Henry Boy Mata, ready lang po yan. Siyempre, sa technical control, ang sa kuyang kumpadre, the man from Dap-Dap. Ang lugar ni Senyor Santo Cristo. Kumpadreng Nalday Baldo. Marayin hapon dyan sa mga taga Santo Cristo, sa Dap-Dap, dyan po sa Jigs Baldo Welding Shop. Marayin na hapon sa Indo. Siyempre, nakamonitor yan si News Direct Edwin, Buda News Manager Mar. Sa production, ang Angel kang DZGB, ang AM kang DCGB, Angel M. Mustaza. Sa IT, yaon dyan, tandem, si Arven, Buda si Richard. Ako po ang sa Indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Right na hapon, sana po iyaong kamo dyan nag-arantabay, Legazpi, Albay District, Daraga, bilog ng probinsya kan Albayasin sa mga lugares. Nakataning niya to sa laog kan Bicol, imaging suna sa luwas kan Rion 5, napigabot kan sa tuyang puwersa sa AM band sa radyo. Sa internet, worldwide kita, netwide, kaya ang DCGB po, sa AM radio, yaon dyan. Sa internet, worldwide, yaon man tabi dyan. Sa DZGB News Online. Marahin na hapon tabi sa Indo. Pwede ka mo dyan magpaabot man lamang nin pangungumusta patara-tara. Ngani po na inspirado po kita gabos. Ano? Or sa sakuyang Facebook account, hanapon lang nindo Pio Fernandez. And sa sakuyang messenger, Pio Fernandez. And sa kuya man ang mga telepono numero, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Sa Smart, 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Yan. May signal tulos na dadanog niya to. Si kumparing Jim, marhay na hapon. Go ahead, Padi. Yes, salamat tabi, Padi. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag nyatong bareta. Nasa entonces hanggang sa ngunyan ang promesa ni Vice Mayor Boboy Fernandez, primo mo, kan Pulangge, Consign Durante kan bago pa sa ini magtukaw bilang vice-alkalde. Ansaro sa ansaro sa pigmawot kay ni na ma-score kay Senador Manny Pacquiao. Iyon makakonsider nin 70 million pesos na pondong pang patindog nin Sangguniang Bayan Building duman sa Barangay Alnay. Intensyon ini pambakal nin lote asin pagpatindog nin struktura
alagad sa pakipag-ulay kan DCGB nyo sa mga membros kan Sangguniang Bayan sa Pulangi, Aha. negative nin reply ang senador sa saindang resolusyon hanggang sa ngunyan. Dai padaa. Dahil panin kasiguruhan. Pero ikaw ba ganin mga release sa YouTube si Senador Manny Pacquiao, dapat niya sa mga mahirap, anong ginagawa ng administrasyon, ng gobyerno. Sa ngunyan, panahon ba kaya nin pandemya, Yo. napapanahon ko tanaan na relokasyon kan presenting Sangguniang Bayan, Aha. dahilan saan sit up, na sisisyonan kan konseho, kapiot pa rin. Piutun. Dahil na ipapasunod nga niya ang social distancing sa pagsabing sa dayot na espasyo. Yaong pa sa mga empleados. Mhm. O, kung igwapanin mga bisita, anhinangos kan mga nasa laog. Sararo, kaya maski ang DCGB News dahil nalugod naglalaog sa session hall. Kutaan ako, napangyari, na proposed building sa barangay Alnay, maski puro papano, kampante maglaog-laog sa sesyon, kung mahiwas asin may social distancing, ang lambang saraw na nasa laog kan session hall. Yan, di sana ma-replyan o kaya matawan man anin maray nakatugunan ni Senador Manny Pacquiao. Baka paunrahan man giraray ni sa mga maabot na alda, pero Iyo. nasa kuha na niya, nasa tuigan an kunayap kan COVID virus pa rin. Iyo nga ni Maski sa ina sana. iyo nga ni baga. Nagtatarang si Senador Manny anong ginagawa ng gobyerno nung tibad lamang siya may magawa na. Oo. Oo. Sa panahon mo niya, napapanahon. Napapanahon. Isikyo pati kita mo niyan. Oho. Yapol ka naman ini pa de, na nagororon mo niyan sa mga kapitan kan ginubatan. Iyo si Binandir. Suki Adrian Bako. Sa Aray. ginubatan. Sa ginubatan. Ay, sa ginubatan. Sige. Oo, sa ginubatan, bandira man mo niyan, kasi bago barita niya to, sudig di sa kamaliglig urban, binandira na kan lokal na gobyerno ko yan. Ginubatan, prohibido naman pagpabakal, asin pagbakal nin alak. Prohibido ang pagpabakal, ipagkonsumo naturalmente. Oho. Sa Pulangi naman, update kay ABC Federation President Oho. Adrian Salceda, GCQ kita ngo niyan, suspendido mo na sa mga aktibidad niya sa barangay. Iyo. Pero bago yan baga na suspendir na mga aktibidades sa barangay, pigsisiguro ni ABC President Municipal Councilor Adrian Salceda sa mga pang-proyektong infrastruktura. Oho. Duman niya baga pig-inspection personalmente so sistema gabos pigre-reparo tayo baganan sa indang pigpapadagos na pinuunan ka ito nara Mayor Jess Salceda baga bako Aha. budan nara Congressman Joey so pagpalaog nin mga infrastructure projects lalo na ni mga patinampo including patinampo sa mga hararayong barangay in order for them to connect sa outside world and pigpapadagos yan pigareriparo ta kaipuan yan ng mga ligasiyang mamantinir na pulido garantisado diretso. Iyo. Oh, Pagkatapos iyo. sa sektor agrikultura. Yan, sektor agrikultura, sige. Yan, tapi pa de, ano sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita, DCGB News. Thank you so much, kumparing Jim, dyan sa luwas. O entonces paso kahagadan kay Senador Manny Pacquiao, na 70 milyon de pesos na pinagmamaniugot man ni Primong Boboy, si Vice Mayor kan Pulangi. Si Primo Bagang Boboy, so coach ni Manny Pacquiao, coach trainer. Primoy, no man napait, dahil man na-release ni Manny, sige bagan pabareta niya, ang ginagawa ng gobyerno, nalagpasan na, pag ako nasasaktan, pag mahirap na, kadakol baga Manny, pading na, appealing to the senses, at ikaw anong gagawin? Gawin mo ngayon yan, bigyan mo ng 70 million para magamit ng mga kawawa. Yung mga members ng Sangguniang Bayan ng iyan na Pulangi may magamit na session hall para yung mga kawawa na mga residentes na pinag-iserbihan ninda, igwa na sindang maipasar na mga legislasyon sa maray man na sistema, sa maray na kondisyon o environment. Ano po? O yan na, Senador Manny, sinasabi ko sa iyo. I-release mo, Primong Boboy. Kiblita si Manny Pacquiao, Senador. Kumpadreng Al, marhay na hapon man. Go ahead. Yes, maray na hapon. Tabi, pade, lalaoman
na mababawas-bawasan ang traffic digdi sa Legazpi dahil kan mga kadagdagan na konstruksyonin tinampo. Sa informasyon na nasagap tangon yan sa Aligapalawas ni Alcalde Noel Rosal, pwede ng agihan ang ipinagibong New South Road na haloy-haloy man inibagang na probinsyente. Natapos naman dyan sa may Washington, pasisiring digdi sa may Bitano area, vice versa, na pwede na ngunyan lusutan. Susugihan sa mga latest na informasyon, nabiga palawas ka na alkalde. Ining project na ni, haloy naman na inisyatibo, kan lokal na gobyerno digdi sa Legazpi sa panginot ni Mayor Rosal, asin ni 2nd District Congressman Joey Salceda. Yo. Arte ini sa pag-iisip nindang solusyon Yo. kan traffic digdi sa Legazpi lalo kan daay pang pandemya kon rush hour na Oo. talagang problema kita sa traffic maski na ngani yao na so tahaw alternate road. Alagad may mga lugar pa man talaga sa Legazpi na nabubutong na traffic lalo na kung may mga okasyon. Kaya Magayunon bagaan kumpadring Alta kun hali kadigdi sa may SM bagano so dyan sa may sarong hardware aha, didiritson mo andit na liko-liko ang tumbok mo sumansyon compound Don Caloy Loria. iyan sana kung lalo kung Oo. kung may advice na umapit. Oo, pagkatapos kung medyo sisiram-siraman man si Don Caloy Loria, Aha. nababantang niya sa naso SM, majaging siya makape sa Starbucks. Matindi Fight ni Don Caloy na Loria. Ang pinakamagayokan kung agdahon kita. Halaton ta sa nan abiso ta siyempre kay kung ipahiling sa imo kumpadring Al an aktual na yan na sitwasyon kan New South Road. Iyo, natahiling taman ng gad, ay nagyang kasubago, talagang magayonon. Nagtututaan Iyo. ako talaga sumansyon duman. Aram mo, Ari na makalaw kumpadring dyan, Al, oo. may relasyon dyan. Aram mo, pigma maning ugutan iyan, nara Congressman Joey, nara Mayor Noel. Ang nakakontrata pa is Macapa Corporation. Aha. Maray ang trabaho sa totoo lang. Taan sa inda ka na vision is, dapat a step or two step ahead kita sa infrastructure project sa posibleng padagos na pag-boom kan Legazpi after pandemic. Correct. Iyon mo Oo. kami, Aha. ang kumbaga, ang mayor na artery ka ito nin tinampo coming from Albay District Legazpi, solamente Rizal Street. Correct. Oo. Ngunyan, igwa ng alternate road. Igwa na kita. Oh. Pero kanso naman sa Cruzada, Yeah. at least may tahaw road kita, may alternate Yeah. road. Ining Oh. dakulahon talaga ini. Mhm. Nahiling tawan ng God, mga kumbaga plano para sa futuro kan Legazpi. Mhm. Talagang advance na. Pinag-isipan talaga. Mhm. Siring na patinampo. And yun ang yan, bigla man na at least makatabang-tabang ini na masolve ang traffic in kaso digdi pag normal na sitwasyon ta. Tuluyan na raya na nin kalye coming from Old Albay pasiring sa Legazpi and vice versa. Correct, oho. Alternate South Road, Rizal Street. Aha. Gon mo an. Sige. Okay, so yan tabi ba rin ang mga update ganaray digdi sa Albay District, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya yan sa luwas. O beril tadahan tayan diretso mo na kita. Yan. May dadagog kitang signal diyan sa luwas. Si Luwens. May signal Luwens, marhay na hapon. Go ahead man. Salamat tabi, Sir Pio. Maray na hapon, maray na hapon sa gabos na mga barantabay sa mga dagdag pang bareta. Personal ng tigtutuyo kan mga kapulisan digdi sa Albay. An mga ararayong lugar tangani na ibariwas ang libreng do-it-your-own o DIY solar lamp training sa paagi kang programa nindang Project Tanglaw ng Lahing Filipino o TLF. Ini makalihis na ipag-unambitan sa TCGB News kunya na hapon ni Albay PPO spokesperson Police Lieutenant Karen Formales kan makaulay sa digdi sa Legazpi Port District area. Nakasuod hali palansinda sa barangay Muruk-Murukan kan Rapo-Rapo Albay.
isla ngani na turuan ang 13 kining residentes na makagibonin siring na solar lamp ngani na makatabang sa pigkakaatubang na problema kan mga ini sa ilaw asin kuryente. Susog kay Formales, nangyari ang siring na bagay kan tabangan sinda na magkaigwanin fundo sa tabang kan Rotary Club of Legazpi. Asin sa paagi kan tracing na turuan na magibonin solar lamp, maturo man ang mga ini sa paggibo kay ini sa mga komunidad ninda. Yes. Katuyuhan man kan proyekto susog kay Formales na ipamati na ang kapulisan arani sa komunidad. Asin sa paagi kan solar lamp, may liwanag asin mababawasan ang mga kriminalidad na nangyayari sa mga madiklom na lugar. Asin matabangan man ang mga tao na mairayo sa illegal na droga asin terorismo. Yan. Nangangapudan man si Formales sa mga may makuyog na buot na mga organisasyon na may mga fondo man sana suportaran sinda kay ni asin tabangan sila na maibariwas pa ang siring na bagay sa mga arayo sintiyos na lugar digdi sa Albay tangani nang mangyari ang sa indang objeto sa paagi kan solar lamp na ini. Roger to that. Iyan tabi Sir Pio ang mga dagdagpang istorya. Ako po si Luens Burse Barcena. Salamat Luen sa informasyon. Mga reach out iyan sa community kan Philippine National Police. Ano? Maray man po yan tabi. Mga solar lamps, maturuan so mga yaon dyan sa hinterlands na makagibukaan. Do it yourself. Madali man lang yan nagibuhon. Yaon lang ano materyales, mga barato lang yan. Ano. Sir Ato Lim! Maray na hapon. Sabi ni Sir Ato Lim. Sir Ato Lim, maray na hapon tabi isa mo dyan sa Top Gas, Petron Gasol. Yan, sa Petron Gasoline Station sa Daraga. Good afternoon sa Indo dyan. Gabo sa mga staff kay Madam Rain, kay Madam Franz. Sa gabos dyan, mga pahinantes niya to drivers, nagdi-deliver kan gasol sa mandayin-lain na lugar. Petron Gasol. Maray na hapon. Keep safe tabi, Sir Ato, sa pamilya. Good afternoon. Ano? Sige. Oras, Pilipinas, alas 4:29. An oras hatod sa Indokang. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ang sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marha
bahayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 peso savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 peso savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Namipidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, feel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Nido Jr. para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 176 series of 2020. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 rate-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual
professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Word ka na, itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bicol Target. Sige po beltan na kita sa Bicol Target. May pinag-workout na si Congressman Joey para po dyan sa BRTTH. Aram ta naman sana na overwhelmed na ang satuyang mayor na fasilidades medical ang BRTTH, Bicol Regional Training and Teaching Hospital, pati naman po ang Bicol Medical Center. Duman man yan sa Naga sa Camarines Sur. Taud-taud babeltadahan tayo taigwa po nin mga pinaghinguha si Congressman Joey na masustiniran ining pangangaipo medical, serbisyo pati personalis, pati na po logistics. Ta overwhelmed na kita padingnal. Gusto sabihon, pierdida na kita. Mas gulpi na so dapat na atindiran kaysa duman sa kapasidad. Over na so pangangaipo kaysa duman sa kapasidad kan sa tuyang mga medical na pasilidades. Yan nagsisignal. Si Renz Luna, hali dyan sa luwas. Renz, marhay na hapon. Go ahead na. Yes, so pinapunta sinamaray na sa mga parantabay, sa mga tuganyato, mga bareta nakapasarnas, pinanlagbasa, hindi sa sangguniang bayan kan daragaan, dang na magbugtak ni napanibagong ruta ng tricycle palaog dyan sa mga pinagkukonstruir na Bicol International Airport. In committee report ni Kagawad or Kapitan na Paulo Montalyan, na ABC President kan Daraga, na kung saan sigun sa iya na pagkatapos kan serye kan committee meeting sa gabos sa Kapitan dyan sa magpuna sa barangay Baskaran, Tabon-Tabon, Kinawitan, maging man digdi sa mga barangay na nandigdi sa Bicol International Airport, kasi maging man yan sa request ka na Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, tinugutan na or nagkigwa na singdanin na pinanadesisyon na magbugtak namin tricycle na palawag yan sa pinagkukonstruir na Bicol International Airport para man yan isagabos sa mga nagtatrabaho dyan sa ng bita ng proyekto. Ano yan, Tabi Renz, na ma-foresita dapat ang sitwasyon sa mga maabot na panahon iyan bagang palaog sa International Airport mahiwaso na tinampo. Roger, Tabi Serpio. Ang nakakasakop is Alubo. Ngunyan, ang rota na binukasan para sa mga tricycles is anong barangay hali? Hali Tabi Digdi Serpio sa Baskaran, palaog digdi sa may barangay Kinawitan. Baskaran, palaog sa may Kinawitan. Roger, Tabi Serpio. Daiman maagi dyan sa mayor na tinampo na minakonektar sa main highway pasiring duman sa premises kang airport over.
Roger tabi Sir Pio, dahil tayo bigyan pwede mag-agi dahil lang ta pinagkatawan ng giya so mga heavy equipments na maralaog dyan sa nambitan ng lugar tanganing dai madelay asin mas makaskas ang patrabaho. So Ay- what I mean is, sa ngunyan mga heavy equipment ang nag-aagi. Bako man pala talaga dyan, pinaagi itong supanibagong Frankie sa Suruta. Pag busy na yan, pag operation na ng airport, kung ano yan, dakulao na kalye yan, so ang tricycle dyan magiging problema yan. Roger So tabi Sir Pio. talagang iba pala sa ruta. Iba tabi Sir Pio sa ruta. Yan. Very good. Okay. Kaya mangyayari tabi Sir Pio, kung kaso man ma-realize na yung mga tricycle, Oho. magbugtak ng mga tricycle dyan sa may baskaran, Oho. mangyayari malaw sinadigdi sa may parteng kinawitan, duman sinda sa likod kan Bicol International Airport, Oho. mabaraba. Yan. Duman sila sa may likod kan International Airport, mabaraba ta, bawal bagayan dyan managad. Ano pati sa highway, main highway yan Pasursugon, di ba? Roger tabi Sir Pio. Okay, sige. Kaya ngunyan na sa initial man na intervista ng DCGB News kay Kapitan Paul Montaliana, ang target na buksan maabot sa 150 ang mga tricycle or dahil lang ta pinag-antisiparan na di sanaan na magkakaiguanin inisyatibo na mag-apply para sa prangkisa. Oho. Pero ini napaguro na naman kan natin ng komitiba kaya iba naman ang mga barangay captains kan mga naunambitan ng mga barangay tanganing ibugtak na ang mga tricycle dyan asin para naman yan dahil lang bako lang sa mga residentes kung imagine man sa mga trabahador na nagdalaog dyan sa pinagtatapos na proyekto na target inibuksan sa masulod na taon. Yan tabi sa Rio. Ano ka nagpapasok sa luwas? Regular na sesyon kan Darga. Renz Luna, DCGB News. Salamat tabi Renz, magayon iyan tabi na naipasar na dyan sa komite. Ang pag-aprobar kaya na ruta, pagbukas ni ruta, nasa committee level, okay na yan. Isasangat na yun sa sanggunian ano tabi, ha? Ege, sabi di Cantex, bawal ang Tricis Highway. Ompo, bawal po yan. Kaya dahi man nga ni tabi dumambaga ikukulukar. Ano yan na ruta na yan tabi, ha? Sige, duro-diretso muna kita kan mga istorya sa luwas. Igwa na lang kita ni na poco mas o menos 15 minutos antes magalas 5 na hapon. Bicol Target. Si Ans Aramonta daw ang mga development pa dyan man sa Kapitolyo. Session regular at ngunyan kansanguni ang palalawigan. Ans, what's happening? Yes, na hapon tabi sa Pio, maray na hapon sa mga parantabay haros normal man lang ang sesyon regular na nangyari na sa sangguniang palalawigan Kanalbay. Dahil sa waraman na naka-schedule na ipasar na resolusyon as ordinance kundi nagkagwalang nagkaperang mga committee reports nagdura lang ni nagkaperang minutos nasambitan ng sesyon regular. Mientras tanto, tabi sa Pio, sa iba pa niya itong mga bareta, nagpatanig mo yan ang Philippine Statistics Authority o PSA Albay, katuwang ang PSA Bicol sa pamayon ni Regional Director Cynthia Perdiz sa publiko na maging maingat ng gaad sa mga personang naggagamit naman o nagsasamantala naman na social media tangani na magkaigwa ni o magkondusir ni scam may kinaraman sa Philippine ID. Sigun sa PSA Bicol at PSA sa ngunyan ang dapat natubudan kan mga persona o kaya magkapubliko iyo na talagang official o kaya lihit ka mong Facebook page na at yung website kan Philippine Statistics Authority tanganin na malikayan ang mga scam nakaabot sa kaaraman na PSA na may nagkapera na mga grupo at individual na nagkaiguan ni na illegal na pag-offer na ma-offer ni na assistance fee, assistance fee as in delivery fee. O kaya mga nagkapira na nag-compensate ka na paghagad naman, ninsirin na ining bagay, kung saan pinagsabi ka at BSAB kung nawara man, dapat din assistance fee as in delivery fee, ang pag-ship o kaya pag-proseso ka na PhilSys o kaya Philippine ID system. Sinabi ka na PSAB call na nagkapira naman ang investigaran man ini kan sa opisina asin man kan central na opisina kan Philippine IDC o Philippine National Statistics Authority tanganin na malikayan na may mabiktima kining publiko lalo pa niya na napadagos na pagpaparehistro may kinaraman sa nasambitan ng bagay. Ang napatanig kan ahensya na si issue man na matadakot na magkakaiguan ng illegal na pag-issue at na paggamit ng Philippine ID ini posibleng mapinarekaran ng 1 million peso sa 3 million peso kung sa ini nakaangklaman sa IRR sa RA 9 number 11055 o ining Philippine Identification System Act. Kunyan kung
kay man daw ang makakaaram din sila ni mga scam o kaya mga gawi-gawi dito sa kapalibutan mga poda ng PSA Albaya silang PSA Bicol na tulos ining ipaabot sa indang opisina at nga tulos man na maaksyonan ang nasambitan ng ahensya. Ano ang pinag-offer kan mga scammers? Over. May nagkapira naman na CPO na nag-officer naman na sindan na daw ang maproseso kay ning PhilID or minsan na naghahagad din na kwarta, kantidad, tanganin na sindan na daw ang mag-deliver sa harong o kaya mga residensya kan na mga persona nagparehistro na kan na Philippine ID system. So ano ang sulaminting safeguard na ipinagpaluwas kan PSA dahil magtubod pag igwan ning araw kan offer? Yes, sabi sa PIO, susugay din sa PSA, ang pagproseso daw kay ning Philippine ID, susugman nga ni sa gobyerno nasyonal, libre ini para sa mga Pilipino, at sinwara sindan nga, maski anong pighagad, assistance fee, o kaya delivery fee man kinaraman sa PhilSys. Grabe pigpepeke so antigen result, swab result, pati PSA i-approve charan. Mario Josep. Maski ano nasyonal na kukuha. Sige, nako talaga. O sige. So ngayon, sa kanya, nakikipag-coordinate naman ang PSA sa mga LGU, tangan na maakturan ang siring bagay, sin malikayan na may mga Bicolanong mga biktima sa siring na mga problema. Roger. Bago siya po yun, mga informasyon pa hali sa Luwas, ang Galero District. Salamatan sa istorya. Ali dyan sa luwas. O tibaad maopresaran ka mo online, ma-process yung papeles para sa PSA, dai po yan. Dai po, mahagad ding kwarta, tanganing ma-process, ma-deliver sa Indo. Wara po ning arukaan ang gobyerno tabi. Peke yan, scam yan ha. Yan, may signal pa. 12 minutos na lang bago mag-alas 5 na gahapon. Kumpadreng Jomar, what's happening? Go ahead, good afternoon. Salamat pading hello. Salamat pading Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, ahaga doon kalo ka na gobyerno kan tabako sa mga may sadiri ning daga na daiman napapakinabangan na i-converter ini sa mga lugar, sa mga bagay na mapakinabangan lamang. Ini nakapalaman sa resolusyon na ipinaluwas o ipinaghampang ni SK Federation Chairman Burse, Alan Erwin Burse, sa sanggunian panglungsod kan tabako, kung sa tulos man ining inaprubahan kan konseho, basado sa naunambitan na resolusyon kan SK Federation Chairman na ang lokal na gobyerno iyo ang madulok duman sa mga may sadiri kan mga idle lands. Gusto sabihin, sa mga daga na dahil mapigagamit. Nakatiwangwang man sana, asin kung mapipwede na mai-converter ninda ini sa duwang klase. Pwedeng gibo na botanical garden. Botanical garden. Or kung bako man, parking spaces na lugod. Parking space. Pwede yan, kumpadreng Jomar. Magayunon. Sige. Roger, susog kay Mr. Burse na sa mangyayari ini sa pakikipagtabangan mismo kan mga barangay. Patikan may mga sadiri kan daga, depende na kung anong maging huroron. May posibilidad na kung halimbawa sa parking space ang gigibuhon, pwedeng magkaiguan ng kontrata ang lokal na gobyerno kan tabako duman sa may sadiri kan daga kapag napadalagan kan daga bilang parking space. Igwa man siyempre aning remunerasyon. Yeah. Roger, or ito na mismo na may sadiri kan daga ang mag-operate kan parking space nila. Pwede magayunon yan. So kag sadiri mismo kan daga pero i-regulate ang bayad. Tama pa din. Yeah. Tama pa din. Isa dahil man yung napapakinabangan sa daga. Pwede man nagibuho na botanical garden. So mga dahil pwede gibuho na parking space. And nangyari man ini, kapakikipagtabangan mismo kan mga barangay. Pwedeng sa barangay na mismo ang magpatanom. Yan. Communal garden. Ikaw napapakinabangan. So daga. Yes, Anas na miyembro kan sangguniang panglungsod na naguruyon digdi. Tarog kayo ng lakdang asin sa mga masunod daw pwedeng gibuon na nila ang mga sistema kung paano ini maipapautob
particularmente digdi sa mga may sadiri kang idle land sa Oho. sentro kan syudad kan Tabaco. Very good, very good. Yan pa din Okay. ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, kumpadre Jomar. Magayon niya na konsepto. Dapat iyan mag-materialize, ano. Na plano na yan dyan sa Tabaco, yung mga idle lands, pakinabangan po ning todo, ha. And so mga daga dyan, pwedeng gibuhon na botanical garden, communal garden, and parking space. Na mamanihar sumay sa diri mismo, pero regulated ang parking fees. Ano, yan. Tangan igwamanin proteksyon ang komunidad. Ano tabi? Pwede na, kumpadre Nald. Kasya na. Okay, thumbs up na si Pading Nald. Kasya na nga ining natatada padig di kumpadreng Pio. Sa pangaran po kang bilog na persa, salamat kan sa ido pag hinanyog, asin mahal na Diyos ang magbantay. Ako po si Pio Fernandez, taod-taod, masunod tulos. Si Francia May Boras. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay. Para kay